Aha, bo ta wak? Wow. Super. Esey cu si mi bay core Linden Park of mi bay core anochi, actividad glow in the dark of bay biking, esey nan pasa voorbij. Nan ta wak mi sigur? Sigur cu si. Esaki ta un carson special cu su material ta traha di un manera cu ta den su espacio ta asina reflected cu ta traha special. Increibel, increibel, hopi nice. Pesey nos a cuminsa un tiki den scur, no ta no ta no ta luz a bay ni nada, pasa, pasa bay ni bo kinan, Luisa, no ta luz a bay ni nada. Ora bo wak e legging ey den akinana gewoon cu tur luz di bo ta kere cu ta black and white. Anto ora cu luz paga bo ta wak cu e ta refleha. So awo ki nos ta conta boso tur e material cu tin akinana na Nike shop pa running, ta berdad? Di kico nos ta bay specifica prome? Pasobra mi sa boso tin keds, boso tin legging, dry fit, everything you need net akinana mes. Ok, ami ta contando di e paña, tanto cu nos tabata tin pa loke ta e carson reflected cu nos a mira, y e paña tin mucho muher cu mucho homber. Mi por mi por conta tur hende, e carson di e reflected kinan e ta uno cu ta bisa ta wanta calor, ta traha calor y wanta calor. Dus e ta special ora bo bay sali core madruga anochi bay core bais, e ta eigenlijk un running, dus special pa hendenan cu ta gusta core. Anto ora bo ta den bo exercise cu bo ta kemando tanto cantidad di caloria, biento no por pasa den dje, anto e ta permiti cu e calor ta keda, anto bo ta kema un tiki mas. Exactamente. E ta manera un heat pack tambe ora e cu echt ta tene bo bon bon warm y tene musculonan bon cayente. Correcto. Awor, pa mucha muher so tin esey nan of pa hende homber tambe? Pasobra Sergio ta para banda di mi. Anto mi ta wonder cu si si e guynan tambe Nike ta trata nan asina bon. Sigur cu si, pa hende homber tambe nos tin ele actualmente. Nan por haña den jacket tambe cu nos tin ele. Si nan no haña kinana na Nike shop, nan lo haña tambe na Paseo Herencia. Super, super. Kico mas tin pa running? Pasobra awoki, bo mester, awoki tur hende ta cana, tur hende ta core, e de laster añanan aki, nos por bisa e ultimo 2 añanan ta hopi hende ta haci asina hopi movecion. Pero vooral e canamento cu e coremento a bira un must. Ta bera? Ki ki otro ki otro ban bisa paña, ki otro item cu bo ta bisa cu ta hopi sold y y echt cu bo sa nos amo wak cu bo sa yen mane un coleccion super nice, hopi moderno y y echt real colornan super. Correcto, mane nos ta wak Katia awor aki nan e tin un high support bra, e ta di un material tur nos materialnan di Nike ta un dry fit. Eigenlijk Nike ta e prome marca cu a traha e dry fit, e original. Dus nos tin un high support bra, manera cu bo ta mira, entonces ta combina cu un nice t-shirt cu ta yama un breeze top. Bo ta wak cu e ta den un material, e ta 100% recycled polyester, dus e ta permiti cu e biento ta pasa door di dje, e ta hopi fresco. E ta eco-friendly. E ta eco-friendly, 100%. Combina cu un nice epic run tight pants, cu tambe ta yuda den e parti tur e e pañanan aki ta loke nan ta bisa create warm, keep warm. Dus nan ta wanta e calor den dje y nan ta mantene esey. Loke Katy tin actualmente bisti ta e Vomero 9, ta number one running shoe cu Nike tin actualmente. Bo ta haña Vomero tambe pa hende homber, pero actualmente nos a concentra riba e structure cu nos ta bisa cu ta stability. Ya nos ta mustra bo un cu ta cushioning, awor nos ta mustrando bo un cu ta stability, caminda cu ta specialmente pa hendenan cu ta kier algo mas wanta nan pia mas straight. Esaki ta specialmente pa hendenan cu ta pia plat, e ta bin cu su dynamic support. Hopi bon pasa, Sergio. Hopi importante pasobra cu bo sa cu si bo tin pia plat bo mester tin un sapato special y hasta tin ora di mester Awo mawak cu bosnan a bo modelo tambe tin shorts, e hende homber tambe por haya nan shorts akinan y nan dry fit shirt tambe. Ami ta por splica bo un tiki mas di esey. E tin un DF Dodge Tank, mane bo ta wak e ta hopi fresh, e ta special, anto e t-shirtnan aki cada biaha nan ta bin cu featuresnan un tiki special. Bo por wak na e parti patras e tin un haak chikito unda e por pasa su headphones special pa nan no cay na e momento cu e ta den su running training. Nice, nice. Pasobra hopi biaha bo ta bai, bo sa ke e waya ni ta keda cansa bo di bo nek. Mi cu bo hinca e patras, dilanti, na banda, na unda. Esaki t-shirtnan special pa hende homber, anto den su material atrobe un dry fit. Anto e ta acompaña cu un carson cu ta mane un stretch, e ta pega na e curpa. Cual ta permiti tambe pa e wanta calor e ta hopi mas fresco. Y na e parti patras tin loke nos ta yama e parti reflecte epi, cu ta pa e parti di yuda ora nan ta den un coremento anochi madruga, cu e por permiti cu e autonan por wak e cu e ta coriendo, anto permiti e parti di safety tambe den e parti di running cu ta importante. Dus nos tin style, nos tin dry fit cu ta calidad y nos tin safety. Biniendo bek riba e e refleho cu tin, dus e reflector cu tin riba e short patras y e short patras y nanan, pasobra hopi biaha nos coredornan ta haci un un mistake tambe, no? Bo ta core un banda y bo ta core mesun banda bay bek, anto bo ta lubida cu eigenlijk bo mester ta cara pa e pa e trafico. Anto esaki ora e ta un forma di, ami lo bisa di safety, cu si bo no ta pendiente cu e trafico ta bini di bo tras, cu nan si por wak something is moving there. Y por cierto e temporada aki ta hopi skur. Dus ora bo ta sali bai lenia park sinku ora mainta ta gewoon hopi skur. E ta bon pa bo tin ora e pañanan ku ta reflehá tambe. Nos ta wak e ora ei tambe e Den tur dos den tur dos, aha, bo ta wak e zipper patras den e e style di e hende muhé i tambe dje hende hòmber tambe bo ta zipper. Dus bo bo selular eindelijk ta safe einan, no? Bo ta pone of bo yabi of plaka. Hopi nice. I ami semper ta bisa esnan ku ta train den dia, nan mester dal nan cap, no? Manera abo tambe tin bo cap. Tur cap ta obtenibel kinan na Nike tambe? Sigur ku si. Nos tin cap di tur deporte, homber, mucha i urban fashion tambe. Teenagers nan ta bisti full sporty pero e cap ta urban fashion. Horario nos ta abri di djaluna pa djaweps di nuebe or di meinta pa seis or di atardi i den weekend nos ta abri ku ta djabièrnè djasabra nos ta abri di nuebe or te ku seis or i mei kinan den Kaya Grandi. Na Paseo Herencia nos ta habri di dies or di meinta te ku dies or di anochi. Sherry, bo ta den bo running outfit. Mi ta den mi running outfit, pero nos ta bay pa commercial mi bek. Aki rato mi ta konta bos ta. Si, si, si. Kore bay commercial un rato mi bek. Keda ku nos, ta bek mesora.